Eitaka eri nirishangwa omu kyaro kya Kibwera omuri Nyakinengo Ward wahingura omu tauni ya Koranorya aha ruguuto Nyigyendo orwa Mbarara kuza Masaka rikagurwa egomborora ya Biharwe eyarihiire aba National Water and Sewerage Corporation bakataho water booster okuhitsya abatuura amaizi. Aba bakwatsire efuka n'emihoro baatema emitumba yoona obwo bagumize ngu tibarikwikiriza abashuma kwiba eitaka eri barikureeba. Omwanya gukaba guri ogwangye. Hati aha nkaba naahahaire maawe haza akaba arwaire twasharamu ngu tuhaguze baaraguza. Mbwenu ku twabaire turi omuri ebyo ab'amaizi baija baaba niho baakunga. Naahaguza egomborora nyowe, obwire obwo ekaba neeyebemberwa Sharifa na Chairperson barikumweta Mukasa nkamwebaza. So mbwenu itwe nka leaders twine obusaasi buhango kureeba ngu omwanya ogu ogu ababandize abayebembeire hariho baguzire bakukozesa sente z'omuhi w'omushoro ngu gubaase kutuyamba kugira amaizi kureeba ngu abamwe bariyo nibagura. Eri eitaka n'erya gavumenti. Eri eitaka rikagurwa obwire bwa Biharwe division, Biharwe sub county actually etakabaire na division. Ryagurwa ahabw'okwenda kurundaaniraho amaizi bakagabusitinga gakagira amaani g'okuza omu byanga ebyabaire bitaine maizi obwire obwo. Ryataaha riri eitaka rya gavumenti baryombekireho aba National Water bariho bakurikozesa. Eitaka eri ryizire ryagira akatare kaingi ahabw'abashuma abahangire abakwiba amataka ga gavumenti abarozoreire amaisho hati obwire obu abaryibire. Nikigambwa ngu bamwe omuri ba kansara ba Mbarara City North nibo bari enyima y'okunyagwa kw'eitaka eri kandi n'aba National Water bakahandikira divijoni egi ebaruha barikubashaba eitaka eri omu butongore okwenda kwongyeraho ebyoma ngu divijoni City Clerk yagishutamira. Mbwenu nituteerera omuranga purezidenti waitu aije atuyambe eitaka ryaitu ry'amaizi eririmu water booster baaritwara. Itwe abakyara ba Biharwe titwine maizi batwongyere ki? Eitaka ryaitu bongyereho amaizi na booster tureebe ngu twatunga amaizi. Kwonka ekintangaarize n'okushanga ngu amaizi aga eitaka eri ryizire omuntu yaija yaaryiba yaateekaho na sigyengye. Mbwenu eizooba eri ku naahurira ehururu y'okugira ngu twije tukwate omwanya gwaitu, naanye nikyo kyandeeta nk'omujurizi kansara omukuru. Yeah, of course okwiba amataka na munonga ni warning aba abakwiba amataka gitu ga council kugira ngu obu nibwo obwire bakirugemu ahabw'okuba hatiya turiyo nitugakorera ebyapa kandi titukuza ku restinga until aba abantu abo twabaremesa okutwara amataka ga council. Ndi Aidan Bataringaya.